Lai thangnai sara bisini slai kwbang jora romwi wani jaijo sakatwi thanglaisu khlai tongo Tulasikok block ni Horijoy Chaudhary kamini lukurok. Aboni bagwi pha salo Horijoy Chaudhary kamini lamao jaijo snamjaknani sanmungo Champahawarni simi Bati Moidan lama kasulaikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champahawar thanani police. Chwrai phangsini simino wani swnamjak jaijo sakatwi himwi phaimani Khowai Tulasikok block ni Horijoy Chaudhary kamini lukurok. Lai thangnai sara bisini slai kwbang jora romwi wani jaijo sakatwi himwi thanglaisu khlaiwi phaio Horijoy Chaudhary kamini jotto lukurok. Pakani jaijo kwtal swnamjaknani bagwi swkangno block ni BDO, amchaini MLA tai ADC haphangno sanmung tisamani amchaini lukurok. Phiyaba chongmari jorao simi amchaio nugwi mano neta tei thwngkwrwng ojamarokno. Aboni bagwi pha salo tei mungsa lama nuhurjakya wngwi Horijoy Chaudhary kamini lamao jaijo swnamjaknani sanmungo Champahawarni simi Bati Moidan lama kasulaikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champahawar thanani police. Tini or je lahar kasuna nangkha khe sakhe. Eko pool ni darai chwng aswk bosor dabi khaibo maya hwnkhe chwng pool ni bagwi tini khai kasuna nangsinai. 100 bosor ni upor wng tongkha chwng kuno dabi dabo maya pool ni. Oro kebo twi khe thangkhe chwng twi khe ongkhor ma thango. PWD ni kebo tini staff rok phar phaikha. Minister le aboni le phaima to nungya, engineer khai to phai koto sui thango, BDO phai nai thango. Kuno phaiya. Nok tabo bo, mo mo ja, mo bridge slam je nok tam khainai. Mo bridge swnam je hwnkhe chwng, mo twi khai chwng oro no kare chwng tebo lama kotor thangwi phano chwng eko bolok ma khainai ta. Chwngno kuno dabi kurni hwnwi chwng wngkha hwnwi sajak phonto chwng tini aphano onyo din phano chwng bazar khama thangwi phano chwng bolok ma khainai chwng. Nwng mo bo jaga kwlai khe? Chini mo Hari Chaudhary para, 3 nong wngkha, 3 nong wngkha, Goraibari riliya bwle. Hatai Pochim Chora, 3 nong de. Bo biye wngkha bo ponchayat? Pochim Champasor. Block hwnkhe? Block bo. Bo PS bo khobsa nwng mo? PS iko Champar PS no. Lahar kasumani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Tulasikok block ni BDO Manos Murasing. Paithago block ni BDO daktino amchaini jwngjalno sokomornani kok rimani bai rosai naharjakha lahar kasumung. Sir, tabuk oroni lukurok to lama already mo Champar to Bati Moidani akokjak, je bridge jaijor kwrwini bagwi ta. Hwnkhe abo tam bagwi borok tamno nwng kok riwi tini wngkha kha abo? Ang kwtal join khaiphuru saimano o pharphuru juni kok. Hwnkhe ang waisa lama, oro lama thang, ayang visit o thangwi phirok phuru, ang o foot bridge nukha. Hwnkhe ang visit khai thangmani pore, ang tai dino no ani secretary no sani resolution rohorkha, monitoring committee no, ayang monitoring committee bai salainai, oro koi poribar tong, koi poribar, motamuti 60 poribar khai tongna. 60 poribar khai tongo, hwnkhe ang DM office no, DM no niji chithi langwi saikha, je sir ani yango foot bridge omo onek poribar deprive wngwi tongo, ar onek ageni, hwnkhe ang omo age rogo bo news clipping rogo nukha, oro bo pai thangmani. Hwnkhe omo actually omo real problem no omo, karon ekta aswk borok poribar tongo ayango foot bridge kwrwi hwnkhe abo omo no. Hwnkhe omo simi ya ang pura block ni no koyekta RCC foot bridge ang khairina proposal rwi tongo. Hwnkhe omo already chwng executive no DM ni hoite executive no aro take up khaijak. Hwnkhe koyekdin bisingo no chwng omo bridge othoba double cell box culvert othoba RCC foot bridge khairinani plan naharjak. Abono saka, hwnkhe abono tini to salsa bai khaimaya abono. Hwnkhe ang khe somoi naharkha borok aro. To a somoini bisingo wngwi thangna hai ma tongo. Aswk. Phiyaba phasal phungni simi Champahawarni simi Bati Moidan lama kasujakmani bai damtham romwi lamao kwchai tongnani nangkha thanglaisu khlainai kwbangma bike tei malkhungrok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.